Bismillahirrahmanirrahim. Pagi di hari Kamis 19 Agustus 2021, Rapi Bekam Pak Khalid PSD. Ini beliau keluhannya batuk lama. Kalau untuk dilihat dari diagnosa titik-titik bekam itu di titik paru-paru, titik jantung, bronkitis, pankreas dan sebagainya itu di sini. Nah, ini titik jantung, paru-paru ya. Kalau sering batuk atau sering pusing dan sebagainya bisa di sini. Berbeda darahnya dengan titik-titik yang lain. Insya Allah sehat. Kalau kolesterol masih bagus, normal di pernapasannya. Berbeda ininya. Berarti apa itu, Pak? Ini bisa ke kategori ke paru-paru jantung itu di situ. Paru-paru. Kemarin terakhir paru-paru sih bagus. Tapi harus kontrol lagi. Cuman nih surat kontrolnya lagi hilang, jadi nggak